couchers de soleil, de plages désertes dorées sous les cocotiers, de criques transparentes, de palmes et de vagues. Mais était-ce bien un rêve ou une ébauche de quelque paradis perdu? Dans l'eau, sur le sable fin, et le temps s'arrêtait. J'étais sur l'île où les heures s'étirent à l'infini, comme l'écrivait Ananda, le disciple du Bouddha. J'étais à Ceylan. Ce temps vertical, on n'échappe pas assez lent à la fascination du passé. Mon pèlerinage aux sources me faisait découvrir de grands stupas blancs en forme de cloche, les dagobas. Candy et sa célèbre pagode de la dent du Bouddha, entourée de larges bassins et de jardins luxuriants. Je suivais avec étonnement le curieux cheminement d'un bonze sur la voie étroite de la sagesse. Seulement loin, j'étais aussi jadis. Au milieu des ruines silencieuses, j'imaginais des fêtes grandioses, des processions, des musiques aux rythmes étranges et fascinants. Capitale immense, ruinée par les envahisseurs et à demi engloutie par la forêt tropicale. Vestiges éblouissants de civilisations prestigieuses. L'ombre du soir estompait peu à peu les grandes figures de pierre. Le passé légendaire et glorieux de l'île du cosmos
dormait à la belle étoile. Se levait et cela ressemblait à la naissance du monde. L'exubérante végétation tropicale m'enthousiasmait. Je découvrais dans cette île jardin une nature en pleine possession de sa beauté. Dans un même amour, la flore et la faune, les Sélanais, mettant en pratique la doctrine du Bouddha, vénèrent tous les animaux. Le poète Anguttara Nikaya a écrit « Aux cent pattes, mon amour aux bêtes à deux pattes, à celles qui ont quatre pattes, mon amour aux bêtes qui en ont beaucoup. » Je retrouvais là des accents chers à saint François d'Assise. Tortueuse, je rencontrais d'énormes iguanes, des troupeaux de grands buffles placides dans leurs marécages. Thank you.
symbole de force et de sagesse, qui jouissent assez lent d'une grande considération. Je souhaitais avoir la chance d'assister un soir, dans un décor digne de la rivière Kwai, à leur bain. Fantastique rocher, extraordinaire masse de granit de 200 mètres de haut. Sigiriya, le rocher forteresse au cœur de la jungle. Entouré de fleurs dans ce qui fut de merveilleux jardins, je revivais le destin tragique de Kasyapa, ce roi qui se voulait dieu. Original monstrueux, à l'âme d'artiste, il écorcha vif son père avant de le murer dans un tombeau, puis tenta d'assassiner son frère. L'angoisse vint bientôt et le remords avec la peur. Pour échapper à la vengeance de son frère, il préféra se trancher la gorge après avoir passé 18 années de cauchemar dans son repère rocheux. Dans ce climat d'épouvante que furent peintes les merveilleuses demoiselles de Sigiriya, fresques qui devaient inspirer tant de poètes célanais. Ella diva supavar kandurattei me Sigirinam sundara grama appa me rangana singala kellaya Natakaye dosatat yuvasa apame rangana singala kellaya natakaye dosatat yuvasa duralannu manasama pamina apavita anukampa pera darisitina hela divasu pavara kandurateyi me sigirinam sundara gama Thank you.
quotidien, le temps glissait doucement, comme une ombre. Du rythme lent de la vie, où les êtres gardent la simplicité des gestes, des attitudes, et semblent complices de la beauté naturelle de leur île. J'aimais m'attarder près des villages, au bord des rivières, regarder s'ébattre les enfants bruns dans le scintillement de l'eau. Verte, rien ne semblait pouvoir troubler la quiétude des villageois. L'accueil timide et sympathique dégageait une atmosphère de gentillesse impossible à oublier. Thank you.
Mes pas me ramenaient vers la mer, les plages et la longue chevelure des cocotiers. Je rêvais toujours d'un coucher de soleil. Dans tous les ports, quelque chose qui capte l'imagination. Je pensais beauté, je pensais Polynésie, et pourtant j'étais bien assez lent. Arrêter le temps. Découvrir sur les muscles luisants des pêcheurs la rude fraternité des hommes de la mer. Du spectacle de la plage soudain animée, la lente remontée des filets, rythmée par le chant monotone des pêcheurs. Thank you.
Ne pas m'éveiller, je rêvais d'une île heureuse, je rêvais d'un coucher de soleil.